Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, Vis Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny, Sekreter Zeneral parti, Msye Wallace Cosgrow, manm Komite Santral, envite distenge, msye, madanm, manmzel, bonn apremidi. Mersi. Konman Chairman Forum bann Madanm United Seychelles, mon oule senserman swet zot tou labyenveni tre salerez pour nou konferans. Ozordi, nou konferans i koensid avek Lazournen Enternasyonal bann Madanm ki lemonn antye i selebre le 8 Mars sak lannen. Tenm pour nou konferans se kominikasyon, koneksyon e komitman pour laviktwar. Sa tenm i anglob trwa konponan tre enportan dan travay ki nou annan pour fer toulezour. Nou bann madanm, annou servi nou skill pour koz avek nou bann zanfan, nou bann lezot madanm, koz avek nou vwazen, avek lespwar ki nou senm bonn nouvel pour nou parti e son dirizan. Annou kominike. Koneksyon. Ler nou reste konekte avek dimoun dan nou zalantour, annou vreman pret sa zorey en lot nou ser pour ekout li atantivman e ansanm rod solisyon kot napa. Letan nou konekte, nou kapab osi ansanm vin avek bann bon lide pour fer nou parti bouz delavan, pour ki ansanm nou ava selebre laviktwar an 2025. Komitman. Sa i en eleman tre enportan pour nou bann madanm. Nou apresye ki zot in reponn lapel pour konferans ozordi. Me nou bezwen reponn lapel nou parti a sak fwa ki nou ganny demande pour fer li. Mazin byen ki linyon i fer lafors. Depi son kreasyon an 1964, Groupman bann Madanm in byensir kominike dan zot kominote, alekout nou lezot madanm. Me ozordi, nou annan bann lezot platform en pe pli vit ki nou kapab servi pour kominike. Nou bann madanm, annou pa santi nou kwense pour servi WhatsApp pour fer pase bann mesaz pozitiv pour nou parti. Nou osi, annou bouz avek letan, avek teknolozi. WhatsApp pour fer pase mesaz, nou pe kominike. Me lefe i reste ki konekte, nou bezwen al osi kot sa dimoun, devan son laport. Door to door i reste en priyorite pour nou travay. Depi ki nou'n reorganize, nou'n fer travay ki'n abouti nou dan bann aksyon pozitiv. Nou'n kapab fer bann rankont rezyonal kot bann madanm in regroupe atraver Mahé. Nou prosen rankont rezyonal pou fer lo Praslin e La Digue, kot tou le bann group madanm La Digue ek Praslin pou zwenn ansanm. Konman en lekip, nou'n kapab prodwi nou plan stratezi ki sak distrik ti ganny en kopi lannen pase, ki zot pe met an pratik depi Zanvye sa lannen 2023. Nou annan bokou gratitid pour nou Prezidan nou parti, Dokter Patrick Herminie, parski in toultan fer letan pour la dan tou nou miting. Lo non bann madanm ozordi, mon oule dir ou mersi, Dokter. Ou'n donn nou bokou lankourazman. Ou'n donn leklersisman kot ti neseser. E pli enportan, ou'n donn lespwar bann madanm ki an 2025 zafer pou bon. Nou, a nou tour dan distrik, nou pou pouse ki nou vin pli aktiv dan brans, parey nou'n dir. Nou pa pou kapab bliy Msye Dick Esparon, ki ti nou sekreter zeneral pa tro lontan pase. Se avek li ki nou ti anbark lo semen reorganizasyon Forum Madanm. Nou dir ou mersi, Msye Esparon, pour tou ou gidans. Mon oule osi remersye nou bann leaders madanm ki'n diriz lorganizasyon madanm dan lepase. Mon'n ganny gidans, mon'n ganny sipor e mon'n ganny training ki ozordi mon'n kapab pran larelev. Mon ti a kontan osi remersye sa lekip isi Maison du Peuple ki'n travay dir pour sa realite ozordi. Mersi zot tou o fon nou leker. I reste pour mwan swet tou madanm en bon moman, e ler nou konferans i terminen, annou retourn dan lakominote pli determinen ki avan. Parey nou moto i dir, nanryen pa pou bar nou. Mersi.